Аркадий Ӗҫхӗл сӑвӑҫ, прозаик, драматург ҫуралнӑранпа 105 ҫул ҫитрӗ. Ҫак ятпа литература музейӗнче асаилӳ каҫӗ иртрӗ. Унта паллӑ ҫыравҫӑн хӗрӗ те хутшӑнчӗ. Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар шкулӗсенче вӗренекенсем ӗҫ-хӗлӗн хайлавӗсене вуларӗҫ. Кам пултӑр? Пӗлеҫҫӗ туссем вӑл камне. Вӑл пирӗн телей-ҫке, вӑл пирӗн анне. Ҫак сӑвва пӗлмен чӑваш ҫук. Ӑна эпир ача чухнех тӑван литература урокӗнче ӑша хыватпӑр. Ҫӗнӗ Шупашкарти вунулттӑмӗш шкулта вӗренекенсем Аркадий Ӗҫхӗлӗн чылай сӑввине пӑхмасӑр пӗлеҫҫӗ, юрлама та ӑста. Тӑванӑмсем, панулмисем. Писательсем, ачасем пирӗн уява хутшӑнни питӗ аван. Уйрӑмах ҫакӑн пек уявсене ҫамрӑк ӑру, шкул ачисем хутшӑнни пире питӗ савӑнтарать. Мӗншӗн тесен хӑйсем ҫакӑнта хутшӑнсан, хӑйсене кӑтартсан, унтан тата сӑвӑ, юрӑ кӑтартсан сцена ҫинчен вӗсем питӗ савӑнаҫҫӗ тата ӗмӗрлӗх Ҫакӑнта пулнине, Аркадий Эсхель сӑввине каланине вӗсем астуса юлаҫҫӗ. Литература каҫне хатӗрленсе музей икӗ курав хатӗрленӗ. Ҫамрӑк чухне ял хуҫалӑх техникумӗ пӗтерсе колхоз председателӗнче ӗҫленӗ Аркадий Ӗҫхӗл ҫӗр ӗҫне хаклама пӗлнӗ, ҫавӑнпа куравсене «Юратнӑ ҫӗр» тесе ят панӑ. Ячӗ пӗр пек пулин те вӗсем тӗрлӗрен. Пӗри литература музейӗнчех юлать, теприне ҫыравҫӑ ҫуралнӑ Ҫӗрпӳ енне илсе кайма палӑртнӑ. Унти пӗрремӗш шкулта кӑтартасшӑн. Экспозици тӗрлӗ паха документсемпе, ҫырусемпе пуян. Кунта ӗҫ-хӗл хайлавӗсене вырӑсла куҫаракансем ҫинчен те пӗлме пулать. Александр Айслендер, Анатолий Парпора, Анатолий Парпора, сӑмахран, унӑн ӑмӑрткав кайӑк поэмине вырӑсла куҫарнӑ. Унтан тата ҫавӑн пекех Геннадий Пласкинӑн ҫырӑвне кӑтартатпӑр. Тата ҫавӑн пекех Федот Сита вӑрҫӑран Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинчен Аркадий Эсхеле ҫырнӑ ҫырӑва та кӑтартатпӑр. Федот Орлов Совет Союзӗн Геройӗ ҫинчен ҫырнӑ Ӑмӑрт кайӑк поэмӑри самантсене сӑнарласа Шупашкарти иккӗмӗш шкулта вӗренекенсем инсценировка хатӗрленӗ. Кӑсӑклантарса яма пӗлсен ачасемшӗн иртнӗ самана та, хамӑрӑн паттӑрсен кун-ҫулӗ те, чӑваш ҫыравҫин пурнӑҫӗ те интереслӗ. Аркадий Ӗҫхӗлӗн хӗрӗ хӑйӗн ачалӑхӗ, ашшӗ ҫинчен каласа панине пурте тимлӗ итлерӗҫ. Ытларахӑшӗн шӑпах ҫак ӳсӗмре тӗвӗленет те аслӑ пурнӑҫ ҫулӗ ҫине ҫавӑтса тухакан ӗмӗт-тӗллевӗ. Аркадий Ӗҫхӗлӗн ӑраскалӗ те хӑйне евӗр килсе тухнӑ. Ҫӗрпӳ районӗнчи Янсакассинчен вӗсен ҫемйи пулас ҫыравҫӑ вунӑ-вуникӗ ҫулта чухне ирӗклӗ ҫӗр шыраса Тутар Республикинчи Сиктӗрмене Петӗр Хусанкай ҫуралса ӳснӗ яла куҫса кайнӑ. Пӗррехинче юлташӗ пӗлтерет: Петӗр Хусанкай килнӗ. Вара вӗсем курса калаҫаҫҫӗ. Петӗр Хусанкай вӑя та тухать, ҫамрӑксемпе хутшӑнать. Унта ӑна хӑйӗн сӑввине калама ыйтаҫҫӗ. Петӗр Хусанкай сӑвӑ калать, питӗ хавхалануллӑ, ҫамрӑк, кӑтра ҫӳҫлӗскер, илемлӗ яш Петӗр Хусанкай. Ҫакӑ питӗ хавхалантарать Аркадий Исхеле. Ҫавӑн хыҫҫӑн вӑл сӑвӑҫ пулма ӗмӗтленет. Кам пӗлет, тен, ҫак тӗлпулура Аркадий ӗҫ-хӗл пултарулӑхӗпе хавхаланса тепӗр ача чӗринче ҫыравҫӑ пулас ӗмӗт ҫуралӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Екатерина Янгалакова.